Hola amigos de YouTube, en el día de hoy les voy a enseñar cómo poner el sonido de gota de agua del Samsung Galaxy S3 o S2 o S4. Que eso es este. Bueno, es ese. Pues lo primero que tendríamos que hacer es instalar esta aplicación que se llama SUSCRIBETE. Está gratuito en Google Play. Y pues bueno, a empezar con esto, carajo. Pues lo primero que tendríamos que hacer es irnos a la aplicación. Buscar aquí gota de agua Galaxy con Samsung. Y entonces nos meteríamos en notificaciones. Pues, ay carajo. Y bueno, pues carajo, no me acuerdo cómo es que se llama para encontrar esa mierda. Entonces, no sé, pues carajo. Y pues lo encuentro, carajo. Entonces, bueno, pues lo encuentran en... Uy, foco, what the fuck. Bueno, ya dejemos con la maricaita y sigamos con este vídeo, como dicen los españoles. De veras con la papaya. No digáis nada, no se entendería. Y entonces, y bueno, me va a tocar parar con esto. Chorizo, no te enseño nada en este video. De veras con la papaya. Adiós, adiós, adiós. Adiós. De veras con la papaya.